The title of God's message today is How to End 2020 and Begin 2021 Right. How to end 2020 and begin 2021 right. Let us end right and begin right. Amen. San laing kakabsat nga usto ti panangrugi tayo, masapol nga lipasen tayo ti 2020 nga right. Let me start in Philippians chapter 3, verse number 13 to 14. Philippians chapter number 3, verses 13 to 14. The Bible says, kakabsat, jak ibilang tibagik a nagunudakon, ngem daytoy maysa iti aramidek, idinto alipatak dagiti malikudan. Kamakamek dagiti banbanag amasangwanan. So iwaksi tayon dagiti nalikudan. Kamakamen tayo iti masangwanan. Agtarayak asipipinget nga agturong iti pagpatinggaan, maipuon iti gungguna tinatanok a panangawis ti Dios gapo ken Kristo Jesus. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Ket ti panangrecap tayo ti 2020, kasta kumamet iti pananglukat tayo iti 2021. Talo ti inak ibinsa-binsa kada kayo nga prinsipyo wenno kinapudno iti daytoy nga bigat. Nga mabalintay nga balunen kakabsat, kas panangrecap tayo iti daan nga tawen ket pasungadan tayo ti baro nga tawen. Are you excited for the new year? This message will make you more excited and more hopeful, more thankful. Are you ready? Okay. Kaya't yumot lang mai-recap ti 2020 nga nasayaat. Uray adupay lang digiti utang nga bayadan. Kaya't yumot lang ti sumreg ti 2021 nga nasayaat. Okay. Number 1, we must trust instead of tremble. We must trust instead of tremble. Ti tremble kakabsat ket panagpagerger wenno panagdanag. Hantay kuma nga sumrek iti 2021 nga agdadanag wenno agbubuteng. No diket gapo kadagiti karkariti apo. Gapo kadagiti sasauti apo. Sumrek tay ti 2021 nga napnuan talged inanama ken tured iti pakinakem. The Bible says, be strong and obey good courage. So we must trust. Agtalek tayo kadagiti sa utiapo. Agtalek tayo kadagiti karkari iti apo. Tati apo kakabsat, di pay pulos na malbaliw. The Lord is faithful. Kuna na ti Biblia, maipapanti apo, He is the same yesterday and today and forever. No nakita tayo nga ti apo na ayat, na imbag-unay, ket napudno kadigiti karina, iti dayti nga tawen, dayjay nga kinapudno ti apo, ket saan nga agbalbaliw. On the other hand, the cares of life can make us powerless. Among kausat, no agdadanag tayo, wenno agparparikot, agwar-worry, dagiti pampanunod tayo, mauyos ti pigsa tayo kakabsat, ket awanen iti pigsatay pay nga mangsango iti baro nga panakidangadang ken panangisaranget iti panagbiag. Ket masapul tayo dayjay nga pigsa. Masapul tayo dayta nga tibker. Renewed strength, amen. Renewed power, renewed courage to face another year, another battle, another challenge, and another ministry and service to the Lord. Iso nga iwaksi tayo kakabsat, dagiti panagdandanag ken panagparparikot. Because the cares of life
can make us powerless. Focusing on problems weaken our faith. No di pagpukpukusan tayo kakabsat, kat dagiti parparikot ken problema tayo, pakapuyen na iti pamati tayo. Numan pa'y aware tayo nga adda dagiti parikot problema dagensen, ken pakariribukan iti panagbiag. Saan kuma nga isut mang-invade, wano mang-dominate kadagiti pampanunod tayo. Why not nga dagiti sa utiyapo, nga naikas kasaba, isudat pagbiyagan ken pagtakderan tayo. Ket kuna tayo, problema, dakkel ka, ngem dakdakkel iti Diyos ko. Parikot, dakkel ka, ngem dakdakkel iti Diyos ko. Sumrek ta iti baro nga tawen, nga napnuan panagtalek kadagiti sasao iti apo. Cares drain the potential of the mind. Nagmayat ko mati panagpanunot kakabsat no nasimbeng. Ngem once nga ininvaden kakabsat, sinereken iti panagdadanag ken panagbubuteng, mapukaw, mademoralize, kumbaga, ket uray kabailan tayo kuma, ket maabak tayon kakabsat, gapo na tadayday panunot tayo ket kimmapuyen. Kaslamamot no, gay ayam kat basketball, uray nakapigpigsa kayo, no na demoralize kayo nga team kakabsat, bale naabak kayon ti arig na. Kat saan tayo kung mga sumrek ti 2021, nga kasla ti arig na, naabak tayo. Haan kakabsat, we are on the winning side. Ti kuna ti Apo, but thanks be unto God, which giver us the victory through Christ Jesus our Lord. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Don't let problems defeat your mind. Don't let burdens defeat your mind. Don't let challenges defeat your mind. God is greater who is in you than he that is in the world. Dakdakkel ti Apo nga dakada tayo, ngem ti diablo ti likudan, digitoy nga karit ti panagbiag. Anxiety prevents achievement. Hamoy palubos kakabsat, nga iti anxiety, wano pa nag-worry, ket lapdan na ka, nga ma-achieve mo, dagiti pagayatan ti Apo, iti panagbiag mo. Amen? Do not let anxiety prevent you. Amom, no ti panunot mo, napnuan pa nagtalek, positibo ka, kadagiti sasa uti Apo, positibo ka, kadagiti karkari ti Apo, the potential of a mind free from fear is almost limitless. Nakaskas daaw kakabsat ti maramidan ti tao nga daan kenkwa na ti godly courage. Nadyusan nga tured, nadyusan nga talged ti panangsango ti panagbiag. Sino kada kayo ti kayat na ti madaan ti nadyusan nga tured? Nadyusan nga talged. Nga mangsaranget dagiti anong responsibilidad ken karit iti panagbiag. Kakabsat dayti nga message ti Apo kayat na nga pabarwen. Dayta nga tured, pakinakem nga daken ka, nga gapumetlaeng kenkwanan. Think of the inventions and accomplishment of focused thinking. No nasimbang ti panunot, nagadot maimbento na nga nasayaat. Nagadot good ideas nga mapanunot kakabsat. Ngem no ti panunot, ket kinurapen, uno ininvaden kakabsat, ti panagbubuteng ken panagdadanag, awan nasayaat nga mapanunot na. So anat kayat yo? Sumrek kayo ti baro nga tawen nga trembling or trusting? Your answer please. Dakay nga buybuya, ikabilyo ta comment section. Will you enter 2021 trembling or trusting? Kada kayo nga data Zoom, please comment. Will you enter 2021 trembling or trusting? Kada kayo nga kakabsat ti Apo, dita HBBC Sanctuary di pasukin, trembling or trusting? Shout the answer. Kada kayo dita lawag, trembling or trusting? Yes, let us be trusting. First of all, faith and fear are opposites. They cannot coexist. They the unhealthy nga fear, which is worry and being cared, kabsat, can they di panagtalek, cannot coexist. You know, they are opposite. Faith brings salvation, security, and peace. No adda panagtalek mo ti Apo kakabsat, ket nairot ti panagtakder mo, panagtalek mo, kadagiti sa ugan kariti Apo. Napnuan talged kental na tapusom. Amen. Idi kalman, ket nag-Bible study ak kadagiti kakabsat ti Apo di Australia, ket kunak kadakwada, each of you
iburay yuman, iti sa utiapo nga nakablesan yu itang alawas, wano itang atawen. Kat halos amin da kakabsat, amuyot nakablesan da nga verse, Romans 8:28. Nga kunada, uray umay ti problema, pastor. Kunami, uray ta da Romans 8:28. No umay, dagiti failures ti panagbiag. No umay, dagiti disappointments iti panagbiag. Uray ta da Romans 8:28. Nga kunana, all things work together for good. So imagine kakabsat, no ti panunot mo ket natalged gapo iti sa utiapo. A peaceful mind is a powerful mind. Everybody say that together. A peaceful mind is a powerful mind. Ti panunot nga natalna ken natalged, nabileg nga panunot. Sino kada kayo ti mayat, iti nabileg nga panunot? Mighty, powerful mind. The key to a powerful mind is a peaceful mind. Masapol kakabsat nga, the serenity ta panunot tayo. Ada talna ti panunot tayo. There is peace in the midst of trouble. That your mind is peaceful in the midst of discouragement. That your mind is confident and peaceful in the midst of crisis and even the pandemic. Secondly, faith drives fear away. Faith drives fear away. Ti panagtalek ti apo kakabsat, paksyaten na iti panagdadanag. Amen. Ibagam kadeta kaabay mo, paksyatem ti panagbubuteng kunam. Paksyatem ti panagdadanag, agtalek ka ti apo. Ibagam nga nasaya at paksyatem brad kunam. Wan, hamutap-tapisan na kakabsat, hana isunat paksyatem, jay fear ti paksyatem king kuana, okay? Faith drives fear away. Amen? Placing everything within our reach. In Mark chapter 9, verse number 23, Mark chapter 9, verse number 23, let's look at what the Bible says. Jesus said unto him, if thou canst believe, no kayam ti agtalek ko na, all things are possible to him that believeth. Isu nga kakabsat, remind yourself today, no agkapoy tariknam nga makapanunot ti problemam kunam apo, saan nga naggapuken ka, daytoy nga marikritnat. Ikanak ti bersikulo nga pagtakderak tapnon ti kasta mapaksyat, daytoy pa nagkapoy ti riknak. Daytoy pa nagluluken ti panunot ko apo, mapaksyat kuma, babaan ka dagiti sasaom. Hebrews chapter 11 verse number 1. Hebrews chapter 11 verse number 1. The Bible says, now faith is the substance of things hoped for. Dagiti sa utiya po kakabsat, bukel, di mo lang amuno ka ano danto nga agbunga. Ngem talaga nga agbunga ti sa utiya po. Isung ano kayat mo ti biyag nga nabunga sa utiya po pagtakdiram. Taday sa utiya po, pagbungaan nanto ti biyag mo iti tiyempo na. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So, blianan taman, DJ Isaiah 26:11, Isaiah chapter 26, verse number 11. The Bible says, Lord, kunana, when thy hand is lifted up, they will not see, but they shall see and be ashamed, for their envy at the people, yea, the fire of thine enemies shall devour them. Sa balin sa DJ na isurat ko nga bersikulo kakabsat. Ngem amuyulatan ti punto na deto panagtalag iti apo. Amen. May katlo kakabsat, faith is dead to doubts. Ti pamati nga si bibiyag kakabsat, awan panagdwa-dwa keng kuana. Talaga nga solid ti puso na ti apo. Kakabsat, ikatam ti panagdwa-dwam iti apo. Because doubting, amum kadi nga ti panagdwa-daw kakabsat, doubting is believing the enemy. Fear is believing the enemy. Amom no agbutin ka, agdanag ka, agwori ka, kadagkapoy ka, balikas na mamati ka, tibagbagati ka, busor mo. Apay kumakakabsat, hanag balinta ka, busor mo. Awan ka, busor mo agbalin against you. The Bible says, if God be for us, who can be against us? Uray kasanod pa ng demoralize, the enemy king kakabsat, dimpat patyan. Doubt is believing the enemy, but faith is dead to doubts, dumb to discouragements. Ano kason ti dumb to discouragement? No upayam, kaslawang mangmangag na kakabsat. Di ngamin nagmayat day jay. Dito ati dapat sumrek dito, rumwar ijay.
Baliktad mo't kami ti Kristiyano no daduma. Taymot sa uti apo, ti sumrek ditoy, rumwar ijay, haan nakakabsat. Jay sa uti apo, ti sumrek ditoy, agtalinaad ditoy. Kat di kita'y dua-dua kang danag tayo, ngay yarasas ni Satanas, pastragam ditoy, ngam parwarem mutlat jay. Because faith is dumb to discouragement. Hammo kaya nga upayen. Blind to impossibilities. Kaslahan na makita kakabsat ti imposible, tila ta makita nagat God can. Awan narigat iti hapo. Hangkuman nga makita ti sigod nga bunga ti kararag ko ita. Nga mamok nga ti hapo ag tigtignay. Faith will always see that things are possible, knows nothing but success. What an empowerment. Dahita iti dapat kakabsat nga maimula ti biyag ken puso dagiti namati. And as we enter 2021, we must trust instead of tremble. Ibaga tayo man amin, go. We must trust instead of tremble. So ang kakabsat, riingam tapamatim. Han kumangay ti dayti nga bigat, kat kaslaawan apil na kingkat sa utiapo, saan kumagagabsat. Riingam tapamatim, kat kunam apo agtalekak ken ka. I will believe what you said, I will stand on your promises. So, let us enter 2021 trusting and not trembling. May kadwa kakabsat, how to end 2020 and begin 2021 right. Number 2, we must forgive instead of fume. We must forgive instead of fume. Masapol nga mamakawan ka kabsat. Pakawanem iti amin nga nakabasol ken ka, wenno nakapasakit tarik na mamakawan ka. Ammom deta nga engger ti kunanaken ka, please release me, let me go. Palusutam mo na kakabsat, hanga palusutam, deta pungtot mo nga, pungtot ka ngem dapat, paksyatem ti pungtot yan ti pusom. Ti kayat na nga sa ti fume kakabsat is to feel, to show, or express great anger. Adamarikrik nam nga gura, adamarikrik nam kakabsat nga pungtot, to emit gas, smoke, or vapor. Kakabsat, anat mapasamaken, no deta bulkan, agas asuken kakabsat. Bumtaken. Kat no iti dayti nga gundaway, madama nga agas asuk ka kakabsat, ay kabsat, italat mo ti hapon, tati sumaron no deta, sigurado nga bumtak ka. Ibagaman ka deta kaabay mo, agas asuk ka din, Brad, kunam. Oh. No agas asuk ka nga madama kakabsat, ti sumaruno nga mapasamak deta kat bumtak. Ti kuna naman di Ephesians chapter 4, 31 to 32, Ephesians chapter 4 verses 31 down to verse number 32, let all bitterness and wrath and anger and clamor, and evil is speaking, be put away from you with all malice. Amoy ti nagpintas ti Biblia kakabsat, isut mang govern iti morality ti panagbiag. Nasisita nga datayo, we have a survival skill. Amo tayo tag-survive ti panagbiag. Ngem dapat ti mang govern ti totality ti biag tayo, dagiti sa utiapo. Uray nalaing ka ti survival skill, no awan digiti sa utiapo nga mang-govern king ka, ket day biyag mo is bound to self-destruction. Ket ti kunati sa utiapo kakabsat, iwaksim ti anyaman na kinapait tirik na. Ket uray nalaing ka ngagpaiso ti survival skill, no napnuan ka mo't kinapait, akat sa nga naragsak ti biyag mo. Iwaksim iti anyaman na pungtot, gura, panakiring-ringgor ken dakes nga panagsarsarita. Amen. Bagam ta kaabay mo hangkag sasaot dakes. Iwaksim. You know? Oh. Amoy digiti anak tayo, isuro tay kadakwada no kasano nga tenglenda kakabsat iti pungtot dayti panagbiag. Tauray kasanot kalaing na nga insurum ti survival skill deta nga tao. Nuhan na makontrol ti anger na kakabsat, makadadael deta nga tao. You know? Iso nga importante, pagbalansin tayo ti survival skill kan spiritual skill. Survival wisdom kan spiritual wisdom.
Oh, kasla ko madeto yung kakabsat. Okay. Nalaing kang agtarimaan ti lugan. Survival wisdom deta. Ngam ti spiritual wisdom, hamoy ranran at agtarimaan lugan ti aldaw Domingo. Hamoy ranran at agtarimaan ti aldaw ti Domingo. Naawatan nyo kakabsat? Adak pa iso skill mo, ngam let spiritual wisdom govern your life. Oh, naawatan nyo kakabsat? Data ti dapat rubeng nga maawatan nyo nga young people. Learn by all means survival skill. I will talk about that this afternoon. Ha? Tandaan nyo. DOC talk. Okay? You tune in. I will talk about the balance of survival wisdom and spiritual wisdom. Okay? Let's set that aside for a while. Because we are talking about anger. Now, ituloy tayo manabasaan the verse. And be ye kind one to another. Nasayaat ka kuma, ititunggal, nasayaat tayo kumatunggal may isa. Amen? Nasayaat ka mo't lang, ti padam ka tao. Amen? Tender-hearted, nalukdeng ti pa nagpuspuso, no padam nga tao. Forgiving one another. Apo kakabsat, pinakawan na ka ti Apo, mamakawang ka. Adamay sang anapan kini Apo Jesus tinaminsan, kat kuna na Apo, mamin ano ka di nga daras nga pakawan nagtipadak, mamimpito ka di. Kuna ni Jesus, no, 70 times 7. Wow, spiritual wisdom. Wisdom data ti pa nagbiag ngayon suro ni Apo Jesus. Even as God, for Christ's sake, had forgiven you. Ti Apo kakabsat, kinansel na di utang mon nga bayadam. Gaputan ni Kristo tinagbayad. Pinakawan na ka, sumamakawan ka mad. Amen? So ano, iba kam taabay mo ita, bayam ti utang mon ko naman. Amen? Apo, pastor, naitakal mo ta preaching mo. Woo! Haan nakakabsat ang utang bayaran. Sabali nga, you know, ngamhan yung iran-ran at agsisindingir dito unag ti kapilya kakabsat. Amen? Anyway, let's go back. Naiikwak na di dyan at the verse ngamin. Anyway, how do we handle bitterness, wrath, anger, and malice? Kasano ka di kakabsat, ti panang handle tayo? Because what? These hindrances to power must be put away. Dagitoy nga manglapad, mangigawid, ken mangtaldeng kada tayo kakabsat, tapnog balintay nga nabilag, ket masapol nga mapukaw. Iti kawarda, iti biyag to. Amom kadi, once nga the bitterness ti pusom, anyaman ti panang describe mo, ti panagbiag mo, anyaman ti post mo ta Facebook, there's just one thing sure, adipon na ka ti bitterness. You are a servant of anger. You are a servant of bitterness. It's about time you are set free from the master of bitterness and anger. Anger is a roadblock to accomplishment. We are talking about your service to the Lord. We are talking about iti pa nag-growth spiritual life mo. We are talking about iti pa nag-serbim iti yapo, iti pa nag-advance iti pamatim. Nga kasbay sa nga Kristiyano, anger is a roadblock to accomplishment. Consider what anger did to Cain, nakamak kakabsat. Anat na aramid iti anger kini Cain. What did anger do with Cain? Makita tayo Genesis chapter 4 verse number 5. Genesis chapter 4 verse 5. But unto Cain and to his offering he had not respect. Siyempre, hanggang inaccept ti Apo di offering ni Cain. So anat narik na ni Cain, nagsakit tinakim na. Damagaman ta kaabay mo, kabsat, adda di sakit na mo kanyak. Di talawag, pasukin, damagan nyo, kadi kita kaabayo, kabsat. Awamot lat sakit na mo kanyak. Tano adda, makaamu ka. Hanasyak ti apektado, sikat madadaol. Ikatantayot sakit na kakabsat. Kat saan lang nga ita nga aramidem dayta, innal daw, no maturog katrabi, agring katibigat, iwaksim ti anyaman na sakit tinakim. But unto Cain and his offering he had not respect. And Cain was very wroth. Gapot sakit na akam nakakabsat, nagpungtot. And his countenance fell. Bimbagsak. Kitam tarupam kakabsat no bitter ka. Bumagsak ta countenance mo. Oh, di ba? Isong ano, awan ti gura ta pusom kakabsat. Hanggang hamu kailangan ti agpamarang ti panagisem. Natural no ka dayjay.
Natural no kakakabsat at jay pusom ket na sinaw, na tarnaw, awang karkargaem, nga sakit na kamo ti padam nga tao, ti kapamilyam, ti kabagyam, kini pastor mo, ti kabsat ti apo. Ngem once nga da sakit tinakam mo ta kakabsat, agmul-multiply deta. Agbaling ka nga sensitive. At dala makitam nga sa balit aramidin naging ka, talagang agsakit nakam mo. You become hostile. You know? So, anger robs us of the power to bless others. Imbes nga ni Cain, kat nabigbig na di kamalina, kat naragsakan ka di offering di kabsat na nga ni Abel, gapo ka di bitterness ti puso na, pinangurna kat pinatay na iti bukod na nga kabsat. Instead of blessing his brother, he killed his brother. So, anger robs us of the power to bless others. Amon no, sakit na ka mo tapadam nga tao, may kararag mo, Lord, bless am isuna. You cannot pray that. Ngem no, awan sakit na ka mo, jay padam nga tao, kat nadalos jay puso, mabali mo nga ibaga, Apo, kaasyam isuna, Apo. Apo, bendisyon am Apo isuna. Apo, have mercy on him. Not only that, anger stifles Christian fellowship and service. Anger stifles Christian fellowship, kabsat. Ti pungtot wenno sakit tinakem, ket anat mapasamak, anat istifol, to make someone unable to breathe properly. Bekelen na. Patayen na kakabsat, itinasayaat nga panaglalanglang. Amen? Isu nga, iti dayti nga gundaway, amom, deta Facebook kakabsat, kat anadan tayo, ti ipopost tayo ta, di Christian testimony pampanunutan tayo kakabsat, ta baka no ijay nga ag-burst out, dagitay gurgura tayo, ti padatay nga tao, kat masapol kakabsat, nga we must forgive instead of fume. Oh, amen? Oh, nagpintasan kakabsat no ipos mo ijay, kat napakawang kayaming. So, uri at datay dito yung kakabsat, no adasak sakit tinakam titong galmaysa, balikas na mabekbekkel tayo. Alakitan nyo ti unag ti pagtaengan. No hanga agari ni Kristo ti biyag tayo kakabsat, ti forgiveness that is in the Lord Jesus Christ in our hearts. Duri nagpintas ta balay mo kakabsat kat awan, it's not a home, it's only a house. It's only a house. Pagtaengan lang isuna, but it is not a home. Kunana nga ro, Biblia kat uray na palukmeg nga vaka, kunana, tinaipasango. No adagurgura kakabsat, agat nasaysaya atlat manganan tinapait nga parya, nga daayat, ngam dete na palukmeg nga vaka, nga agburburot ti diguna, ngem adamat sakit nagam tunggal maysa. Kat awan kakabsat, agsaper no kwa dagiti anak. Agsaper dagiti anak. Isu nga masapol kakabsat, nga sursurwen tayo, daytoy nga spiritual wisdom. Learn the wisdom that God is teaching you and me today. Kat kuna tiyapo, oh anak ko, inikang katiskil ti panagbiag ngam daytoy ti may sa pagkapuyam. Masapol na masursurom ti mamakawan ti padam nga tao. Kat nagmayatan kakabsat, tatang bigat, malaganan ko matarik ng kot kunam, Apo, deto'y gayam ti marikriknak nga bantot. Iti pusok, Apo, tattalangan na realize ko, no apay ka lang nagdagsan ti riknak ti inaldaw, deto'y gayam ti nabantot nga bakbaklayot. Kadagawit ka ita kakabsat, amen, malabsam ti karuba mga gurguram, isimamon. Kunam kingkuan na karuba, 2021, agbalbaliwtan. Oh, no, dagagurguram nga kabagyam, kapamilyam, kakabsat, masapol nga, learn this wisdom from the Lord. This is very important as we enter. Dito kakabsat, dingan nyo, ito nga quotation, keep a cemetery ready to bury unprofitable thoughts. Masapol, dito kat quote kayong baga ni Pastor John one time, if you remember, in-preach na dito. In-preach ni Pastor John dito ide. Dito ko na nakat, keep a cemetery. Masapol nga di balayo at the cementeryo. Hanga ta Facebook ti cementeryo. Nga pagipanam, dagiti unprofitable thoughts. Saan kakabsat? Dito nga cementeryo kat itad mo tiyapo dito. I'm not saying God is a cemetery, but the point is,
Your mind is not a cemetery to bury bitterness. Makapatay, magmagan na tulangkan kararwa kakabsat. Iso nga dapat mangisaad ka, itikasla unseen, invisible cemetery, kada makarikna kat sakit tinagam ko nam, ijay ka, hanga dito. Ijay ka sementeryo. Adamala sementeryo, yung sikat sementeryo. Ang mga natapanunot mo't sementeryo, kas kalaglang lang nga bangkay no kang kakabsat. Kas kalaglang lang nga natay. Kita man nata kaabay mo, no, lang nga bangkay. Wala ta, sementeryo ta panunot na kakabsat. Oray si bibiyag kas na natay. Amen? Dakay dita pasukin, thumbs up. Amen? Dakay yung kakabsat talawag. Amen ba kakabsat? Nagmayatan, tinasinaw nga puso nga sumrek ti baro nga tawan. Ibagati man pa J-Coat, everybody go, keep a cemetery ready to bury. So ano ita kakabsat, dadamalagip mo nga kagurguram, apo ko na, masapo na masurusurok, dito nga wisdom. Wisdom ti panang pakawan. The wisdom of forgiveness. Brethren, hamo kaya nga upayan ti tao, nga amunat mamakawan. Ngem amom the bitterness mo iti dating nga gundaway, apektaran nat panagserbim ti Apo. Apektaran nat panagbasbasam ti Biblia. Uray umay ka makigimgimong, kasla damang lapod, mangigawid ka, sad, mabibinag tapusom, gaputa at dadayjay bitterness. Not only that, forgiveness is the antidote to anger. Forgiveness is the antidote to anger. Numariknam daytoy nga sakit tinakem iti daytoy nga gundaway. Apo ko nam, yes, Apo. Kas panang pakawan mo kanya, pakawan at dayjay nga tao ta, nasaktan nakngem, nasaktan ka mo ta, bukod pinakawan nak, ape nga jak mamakawan. Nabasa tayo, be ye kind one to another, forgiving one another. Amen? Dito tinakamaymayat. Forgiveness opens the channels of power. Agbaling ka, nga kaslaki ni Apo Jesus kakabsat, mighty and powerful, when you have a forgiving heart. Kitam ni Apo Jesus, ijay krus ti Kalbaryo, anak ko na nadjay, Father, forgive them, for they know not what they do. Tay gayam tao nga mamakawan, nalawlawat pan nakaawat na, ngem tay tao nga di naamot mamakawan. Iso nga, it is wise to forgive. It takes godly wisdom and godly understanding to forgive others. Ngayon mo diti amot mamakawan kakabsat, medyo nailot ti pan nakaawat tayo nukwa. Anger can be the enemy's device. Nakabutbutang dito. No gayamhan mo i-release, no gayamhan mo nga itabon, itanem, wenno, anapay, ikali, kakabsat. By the way, isurat yun to, di kita'y pungtot kan kagurgura yung kakabsat, kat mangkali kayo, kat kunayo Apo, sumrek ti 2021, ikali kun di kita'y katatao. Ay no, dati gurak, sorry. Ikali kun ti gurak. Delikado, ganan na, dakti balikas ko, tabaga, ikali yun, di kita tattao si bibiyag kakabsat, okay? Why? Ngamin kakabsat, just like discouragement, just like any other negative emotions, ti anger ket device when nutol ni Satanas nga mangperdi iti biyag mo. Ti pamilya tayo, ti kagimungan tayo, ti komunidad tayo, ken ti sibubukil nga nasyon tayo. Gurang-gura ti mangperdi kakabsat. Duray ka digiti kakaruba di ngamin. Aya, pagpagunyan yung mutla digita karuba yo kakabsat. Pagpagunyan da kay mutlan. Well, kung na Bible, as much as light in you, live peaceably with all men. Amen? Sa North, pastor, no kanay na nga tukmaan tay patok. O, di ba? Medyo narigat nga talaga mo, ta? Siyempre, di ba? To do it right, makisarita ka nga nasaya at kamnuhaan, ikararag mo ti right process. Dapat ti pusom kakabsat kat natarnaw. Anger can be the enemy's device. For 2 consecutive times in the Bible, kung na di Bible kakabsat, lest the devil will take advantage of us. No gayam makita ni Satanas, nga daan kat sakit tinakim kakabsat, itipadam nga tao, when ti sabali nga tao kakabsat, i-manipulate pagayaman no kwan ti diablo ti biyag mo. Ang mga kakabsat,
Talaga, aglamis ti spiritual life mo. Pagay-ayaman na kanukuan ni Satanas. So do not, that is the quote, don't allow the enemy to use your mind against you. Agasan, leda? Mismo nga panunot mo, usarin na nga mang perdiging ka. Hang kumakakabsat. Deto'y panunot tayo, maaramat kuma, nga mang pasaya at ti spiritual life tayo. Ma-learn tayo ti spiritual wisdom. Don't allow the devil to use your mind against you. You must let God use your mind for your betterment, for your wellness. Bayam nga ti apo ti sa utiapo, ket babaan ti panakaimulan na ti panunot mo, tapanunot mo, agbalin nga instrumento, ti pagsayaatan, pagasensuan, pagimproban ti Christian life mo. Tadeta kakabsat kat spiritual wisdom. Nakamaymayat deta kabsat, naggaputi hapo deta nga sirib ti panagbiag. Nga isut dapat mang-govern, dagiti panunot, biag, pamilya, kan aming nga aramid tayo. Amen ba? Amen. So, mayat ba't lang kakabsat, deti sa Review 2021, manu medyo madilat ta kakabsat. Awang pastor, kurang ta explanation mo. Talagang nairut, deti sakit tinakam ti panunot. Ala kakabsat, makaamuti apoging kan, ikararag kalatan, tamalawlawagan ka, kat marukatan ka, kadigita nga dagansen, kakabsat iti padam nga tao. Amen? Oh, bagam ta kaabay mo, I forgive you. Amen? Nagsaya ating kakabsat, aya? Oh, sino kada kay tinaragsak, may nakigimong ita? Hantay damo, tay sir-sirek yun, naragsak kayo? Itatanangag yun dito yung naragsak kayo? Katuhan kay may itakakabsat, di anang arot, ti mabalim mo nga, awana, paputok lang ti mo mato no 2021. Dito yung kakabsat kat nakamaymayat. May katlo kakabsat, let's close with number 3. Let's enter 2021, close 2020. We must release instead of retain. Anak ka na sound, dito release, pastor. Release me, let me go, kunan natin kantaya. Usarin tayo kakabsat in a positive manner. Don't use this in a negative manner. Ti i-release tayo kakabsat iti hapo, dagiti dagansan, dagiti cares and worries. We must release. Carbon dioxide, hamutup-tupulan kakabsat. Hello? Brad, pang-aasim ta rumor kanukat, basit ko nam. Hamutup-tup pala ta carbon dioxide. Iutut mo lata, amen? Nga mi derwar, hanga diti uneg, okay? Release instead of retain. The Bible says in 1 Peter chapter 5, verse number 7, casting all your care upon Him, for He cared for you. Wisdom bandedan kakabsat. Tano, baklayam ti amin nga parikot kakabsat, madagsenan ka, marigatan ka. Samantalang ti kuna ti apo, hangami nga sikat mangibaklay. Itaklin mo kanyak kunana. Di kunana ti English kat cast, kaladete, cast your balot, cast it to the trash can, ipurwak mo. I-turn over mo, that's what it means. Quote, worry must die, because worry is faith in the devil. Hello, mayatan? Worry must die because worry is faith in the devil. Amom ni Satanas kakabsat, pag dua-duaan na kakalajay na ramid na kan Eve, iso nga dapat no Kristiyano ka, sober ka di kita pampanunot mo. Ako na madi. Kasla gapo kon Satanas, di kita nga pampanunot madi. Ma-realize mo, di ba? Kung nati apo kat, fear not. Kung nati apo kat, be careful for nothing. Kung nati apo kat kastoy. Worry must die because worry is faith in the devil. We can cast our cares on Christ and be free of them. What a blessing. We can cast our cares on Christ. DJ, kasla danag nga kabulbulon, dagiti sangsangwem kakabsat, italek mo tiyapo, ta sangwem, dagiti sangsangwem, nga kadwam tiyapo. Ngam jay danag, itiapot pangitudam. Casting all your cares upon Him, for He cared for you. Holding on to our cares make us weak and weary.
Di ba kakabsat? Urihan ka nga agububra, no tala agparparikot ti ubram ket kasla nabambannog ka kang kanayon. Kasla agkakapoy agluluken ka nga kang kanayon kakabsat. Right? So we must cast our cares on Christ. Releasing our cares to Christ sets us free. Amen. Amen. Bagam ta kaabay mo, itaklin mo ti Apo deta dadagsen mo kabsat. Ala, ibagam king kuha na nga nasayaat. Alan, itaklin mo ti Apo, anyaman deta dadagsen mo ita. Praise the Lord. 2021 kadwa tay ti Apo kakabsat nga mangsaranget kadigitoy nga banag. We have the option of releasing our cares. At na magayam option mo, nga mangitaklin ti Apo, kat sapay nga mo aramidin. Ti kararag kakabsat kat naiyarig nga inhale, exhale. Di ba? Basic data nga, basic data nga activity ti bagita yo, ngem very vital. Uriha mo pang panunutan kat automatic lat tayo, agong mo nga agang angas, di nga ming kakabsat, malaksid no hangkagang angasan. But you inhale because your body needs oxygen and exhale because your body needs to excrete the carbon dioxide. Irwar na day kakabsat. So, like prayer, like that, in prayer, when we pray, we exhale our cares to the Lord. At kunam Apo, itaklin ko king ka, digito'y nga dagansen ko Apo ita. Kat ure may sa oras ka nga makisarsarita ti Apo, kat worthwhile di jay. Wala kakabsat, at na may mayat ti biyag kakabsat, no, da simbeng ti panunot nga talaga. You know, we must release. I-release mo di jay ti Apo instead of retain. Okay? Oh, and when you inhale in prayer, you receive the blessing of the Lord. Kunam Apo, sa grapag Apo iti pamendisyon mo kanya. You know, God loves us and Christ died for us. Amen? Inayat na kati Apo tinaindaklan nga ayat. Ni Kristo ari dagiti ari, Apo kadagiti amin nga Apo. Impay na ti biyag na natay para kan ka. And you know what? The cross proves this caring love. Kaya nga panakatay ni Jesus, di cross ti Calvary, kakabsat, kat pinanagnakan na, no kasanot panangilala, ti Apo. Kaya na son di panangilala, napatag kakenkwana. Amen? Tano kumasaan tayon nga napatag, iti panagkita ti Apo kakabsat, binaybayan na tay latta kuman, nga saan nga imay ni Jesus nga natay di cross ti Calvary. Panunutin nyo man di kakabsat? Di ba kakabsat? Ngem gapota inilala na tayo ti Apo, ti panagkita na kat napatag tayo kakabsat. Amen. Kat kunana, gatangag adeto, uray kasanot ngina na. Kat so high the price that Jesus paid. Nagdakkel ti pinagbayad ni Apo Hesu Kristo. Gapulang ti kinapateg mo ken kinapateg ko kenkwana. Kat dayta kakabsat hangka di umdas ngagtalik tariknam nga ita ti Apo san nakantubaybayan kat di nakapagpanawan. Gaputan no nailiklik na ti kapeggadan kadigiti ordinary ken peggad iti temporaryo ti Apo kakabsat kabailan na ka nga iliklik. Ken ikanawa nagagaputa ti Apo ipatpateg na kaunay. Amen. Ibagam man ka deta kaabay mo baka nalipatan na ipatpateg na ka ti Apo kuna. Palagipam. Baliwan tayo, napatag ka kenkwana kuna. Napatag ka iti Apo. You know, kuna na di Bible, kuna ni Jesus Christ, kita nyo kakabsat, look at the sparrow kuna na. Anat mapakinabangam ka dito, sparrow kakabsat. Mabali mo ka di nga sida. Anat Ilocanot sparrow. Oh. Uwak. Sino kadakay ti amang manganti uwak kakabsat? Amen? Sino ti kasla uwak? Sino ti, adakadimang mangan kadakay ti uwak? Halos wala kang pakinabang dyan. Pero tignan mo, God cares for that creator nga awang pakinabang na He feeds the sparrow. Walang pakinabang, but God cares for that. How much more king ka nga anak ti Apo? Ngayon na ti anak na tapno salbaron na kakakabsat. Nga mabalin na nga pakinabangan ti Apo tabiyag mo. How much more? So nga, digito'y kuwabsat. Digito'y iti blessings and truths nga balunan tayo, nga sumrek iti 2021.
Iso nga kakabsat, ti kapintasan nga aramidin tayo kas pa nag-recap ti 2020 kakabsat, kararag. Idasal mo ti Apo, yebkas mo ti Apo. Bagam takabay mo, yebkas mo kengkwana. Yebkas mo kengkwana. Hamo sarsarilyon ta parikot mo. Hamo nga sarsarilyon ta problema. Sa mo bakbaklayan nga bukbukod mo, yebkas mo, yes ngaw mo. Anak ka na sa unti, yes ngaw, ibalikas mo kengkwana. Yebkas mo na kaya na sa pour out your heart to the Lord. Amen? Why? Oh, here is a quote. Stranger to prayer are strangers to power. Duhang ka man nagkarkararag, sang ka nabilag a Kristiyano. Ti bilag ti may sa Kristiyano, aggapo ti panagkarkararag. Amen? Prevailing prayer. Oh, dito pa kakabsat. Fighting from heaven makes you superior to the enemy. Fighting from heaven makes you superior to the enemy. No ti stance mo, when posisyon mo, nga mang saranget, dagiti bumusor, when ti kabusor, nga mang dupirken ka kakabsat, kat naggapo sa jay langit, akat talagag baling ka nga nabilag. At anagat ngatot langit ng daga. As far as high as the heaven, as the earth, God's ways are higher than our ways. But in application, kakabsat, kastamot ti panakidangadang ti panagbiag. Oh. Iso nga, what a blessing. Evaluate tayo ti biag tayo ti dahi ti kagundahay ko na tayo, Apo. Hangko kayat nga ti Diablo pagpiestaan na ti biag ko. Ginatang na tinapateg nga balor, Apo. Ket masapol nga maaramat na. Okay? No problem can withstand the assault of sustained prayer. No problem can withstand the assault of sustained prayer. Atakem kakabsat, di kita problema, babaeng ti kararag. Depensaam tabagim, kan atakem, dagiti parikot problema ti panagbiag, babaeng ti panagkararag. Don't be passive, because prayer makes you an active warrior for the Lord Jesus Christ. Fight your battles on your knees. Amen? Oh, isong ano anyaman, ti parikot mo iti dahi ti nga gundaway, kunam ti bagim, atak! Sige lang! Sige! Day am ti ikararag ko dito ang problema, takita. Atak! Sige lang! You know, no problem can withstand awan ti problema nga makabael, nga mangsarapa, iti panangatak, panangasol, ti kararag kakabsat. Iso nga, kararag ti igam ti maysa a Kristiyano. We must release instead of retain. Amen? Day jayon, kakabsat. Praise the Lord. May we request Pastor June to pray for us. Before he prays, bow your head. And with your notes open, nag-reflect kayo for about 1 minute. And kunam Apo, thank you. Kaslahan ko pala ma-digest amin ngam kayat ko nga inuton Apo nga imutagtagan to. Di gito yung nangagak itang abigat Apo. Praise God.